Llundain, mae plant o Sparc o Gogledd Cymru yma i ofyn am bach o bres. Gyrwch nhw fewn. Dewch i mewn! Pam dda fi roi pres i chi? Achos fi fod neilwyd y Sparc ers 8 mlynedd, a mae rhoi chance ni berfformio a bod yn drama queens. Diolch. Pam dda fi roi mwy o bres i Sparc? Oherwydd mae'n rhoi profiadau newydd i ni, a da ni'n cael llawer o hwyl. Diolch. Eto, yr un cwestiwn. Pam dda fi roi dydyn nhw mwy o bres i Sparc? Wel, mae o'n gyfle i gymdeithasu drwy'r iaith Gymraeg. Pam dda fi roi mwy o bres i chi? Oherwydd dwi wedi gwneud cymhwyster yn drama, mae Sparc yn rhoi gymaint o gyfleoedd i ni. Yr un cwestiwn eto, pam dylse fi roi mwy? Oherwydd mae'n rhoi cyfle i blant gweithio fel tîm am y tro cyntaf a wedyn cario ymlaen fel ffrindiau. Diolch. Un beth eto, pam dylse fi roi mwy o bres i chi? O, please, just rhoi mwy o bres iddyn ni. O, please, rhowch mwy o bres i ni. So gyda fi'n ffrindiau heb sori ar Sori ar Cymwch fo'i gyd.